Colegio API na mas cu un ocasion ta organisa un Job and Internship Fair. E scol ta prepara e alumnonan pa asina cu nan por drenta e sector laboral y formando parti di nan estudio nan tin cu haci un temporada di practica. Den e ocasion aki Colegio API sector di Hospitalidad y Turismo a organisa e Job and Internship Fair cu a wordo hopi bon atendi. E idea ta cu eigenlijk dos bia pa aña nos ta hacié pa estudiantenan di Colegio API. Manera boso sa nos tin cuatro unidad, e biaha aki a toca turno na unidad Hospitalidad y Turismo y e intencion tras di e evento aki ta pa e companianan duna e estudiantenan informacion pa cu posibilidadnan di stage of pa nos futuro graduadonan pa haya trabou despues cu nan a caba scol. Eigenlijk tur, pasobra Colegio EPI ta un beroepsopleiding, anto e parti eigenlijk mas importante di e opleiding ta e stage, e practico. Anto pa cu esey tur aña tin cu haci stage, dus p'esey nos a invita tur pa at least bin busca informacion, cuminsa prepara nan mes mas miho, pa asina ora nan temporada yega cu nan tin cu bay haci e parti di practico, Nan ta bon prepará pa esei. I alaves e graduadonan tambe ku ya di mes ta buska informashon i òf oportunidat pa ku trabou despues. Mi ta haya e evento super great, mi ta haya ta hopi nice ku nos maestronan a organisá esaki pasobra e ora nos no mester bai te na e hotel òf te na e kompania pa bai serka nan, bo sa e momento awkward ku nos ta yam'el pa bo yega pa bo bisa ok mi tin par di pregunta pa bo sa si e ta e lugar ideal pa bo hasi bo internship paso internship ta pa nos 6 luna. Anto 6 luna ta un durashon largu pa bo bai stage na un kaminda ku bo no ta gusta. Dus si bo ta kinanan, bo ta bai puntra nan manera preguntanan ku pa bo ta importante pa tur es tempu bo ta hasiendo bo internship. Dus mi ta hopi great ku nos juffrouw a tuma nan tempu anto bra yama tur e kompanianan aki, tres nan tur huntu pa nos por puntra nan nos preguntanan pa ora nos ke bai hasi nos internship. Pa mi sektor, ami a gusta Ritz Carlton. Bo mester tur hende ke traha na Ritz Carlton pasobra ta bon pa bo CV. Divi, Manchebo, dus tur e hotelnan ku nan tin nan reputation ta super bon pa bo tin riba bo CV pa ora bo kaba bo bai studia afó i tambe ora bo kaba di studia ku bo ta bai traha nan ta wak ey e persona ki nan a stage na Ritz Carlton, dus e mester ta un persona ku ta den su qualities nan pa bin traha den nos kompania.